Sou, haut wëlle mer d'Geheimnis lüften vun deem Fragenzeichen an der Mëtt. Dat ass nämlech random, kee Charakter fir fräizeschalten, mee wa mer hei drop drécken, da kréie mer einfach iergendee vun eisen 8 Fuerer. Ah nee, net nach enker de Bowser, do spillt d'Troll eis, äh, spillt, do trollt d'Spill eis rëm. Am Stärkapp, ja gutt, dat gëtt net einfach, mee bon, mer musse lo derduerch. Dat ass den Challenge fir haut. An de leschte Part gëtt da bëssen angenehm. Sou, Äispist hunn ech guer net sou gär. Ass souguer eng zimmlech schlecht designte Pist, ëm éierlech ze soen. Kënnt jo vum Super Nintendo an ech weess net, wat se sech dobäi geduecht hunn, mee hei sinn dauernd sou Maueren am Wee. An déi muss ee fir d'éischt mol sou fräi buddelen, bis dass een do duerchfuere kann. Dat ass, naja, bësse wëll. Grafesch och ëmmer schwéier ze erkennen. Okay, de Luigi deen huet elo mol erwëscht. Sou, a mir kämpfen eis hei no vir. Dann nach de Mario iergendwéi ofkréien. An den Donkey Kong loosse mer fir d'éischt mol Fortfueren. Oh, Schock ass gutt. Dann hu mer anscheinend e Handling. Ah, leider och net getraff. Rutscht natierlech och enorm hei op der Pist. Also den Handling ass wierklech net formidabel. So, a wa mer lo eng Ronn nach duerchgefuer kréien, net all Mauer mathuelen, dann passt dat hei. Nee, natierlech passt et net. Ah, mir treffen eis souguer nach selwer. Wat e Fail. Okay, da gi mer nëmme Véierten. Naja, muss mer wéinstens net nei fueren. Gutt, da gi mer mat engem Punkt an déi nächst Ronn. Bowser's Castle, ëmmerhin si mer hei doheem. Mee ob mer déi fuere kënnen, ech weess jo net. Och erëm sou eng eckeg Strooss. Wou besseren Handling definitiv méi angenehm wär. Bowser ass halt relativ schnell, wann net esouguer dee schnellsten, mee ja, wéi gesot, dofir huet en aner Schwächten. Ech leeën dann léiwer awer of de Wäert op jo e bësse méi e luesen, schwaache Charakter, deen dann awer dofir anstänneg ëm d'Kéier kënnt. Ok, dat war nawell net sou schlecht mam Boo hei. Ja. Déi üblechen Verdächtige sinn natierlech hei fir. Ah, an ech schwieren Iech, ech, ech hunn den, déi hei Streck nach ni um Super Nintendo fäerdeg bruecht. Hei ass se wéinstens e bëssen agreabel, well d'Computergéigner ëmmerhin, ja, fair sinn. Oh gutt, Peach huet iergendwéi den Donkey Kong getraff. Du hëls mer dee Würfel net fort. Merci, Mario. Ok, an dann an der leschter Ronn probéiere mer dann iergendwéi hei duerchzekommen. Éischte Platz ass eis net esou wichteg, mä ech wéilt awer scho ganz gären och hei de Goldpokal mat heem huelen, mä gesäit de Moment net esou gutt aus. Sou, elo kënnt déi lescht schwéier Passage, wou eis den Donkey Kong halt nees iwwerhëlt. Ok, dee kréie mer ëmmerhin nach. Äh, das ist ein Gurs. Oh nee, das ist ein Grund. Okay, dann hu mer den Pilz do lo bëssen verbraucht. Awer kréien nach en neie geschenkt. Ah, bréngt eis awer guer näischt. Oh, an Donkey Kong ass zréckgefall. Ah, dat Castle ass esou schwiereg. Ah, lo gi mer wierklech, muss mer wierklech eng Kéier nei fueren. Fir war Spill wer kréint ech de Bowser? Sinn ech ni gär gefuer vun all de Charakteren. Ok, ëmmerhin emol gudde Start. Ass awer fir d'Kaz, well een do manner op Tempo setze muss, mee méi op Handling. Oh, Stär, Stär kënnt gutt. Sou, fuere mer hei emol enk ran. Mario verbrennt do iergendwéi grad. Ah, lo huet d'Peach Stär. Ja gutt, da loosse mer hatt mol laanscht. Sou, si sprangen alleguer do eran, mä mam Bowser ginn ech léiwer an déi grouss Kéier do eran. Sou, Donkey Kong klaut eis hei all Mënz. Awer mir hunn der genuch, also keine Bange. Müssen hei elo just bësse gekonnt fueren. Immerhin si mer breet genuch, dass do kee laanscht eis kënnt, wa mer en Item hunn. Bremse mer hei e bëssen. Ja, d'Peach loosse mer mengen ech einfach fortfueren. Kann mer net änneren. Mir hu grad e gudde Virsprong op déi aner. Ech wëll och mol d'Computer hier ideal linn. Na, hei si mer mol enker laanscht komm, ouni an d'Mauer ze rennen. Och gutt. An dann héieren ech e Stär. Och Mario, komm, wech mat dir. Ja, bleift all fort. D'Peach kënnt gutt fort, also dat gëtt guer net méi gestéiert. So. Oh, ech wosst net, dass Brems sou gutt ass ënnert dem Stär. Okay, da gëff eis nach en gutt Item hei. Stär wär relativ cool. Ja, okay, Red Shells sinn dann natierlech och top. Peach hat eng angenehm Course. Hat war och virdrun Éischte ginn, oder? Meng Donkey Kong war Drëtten? Äh, ja, genau. Zweemol Éischte ginn. Uff. Ass dat nach ophuelbar? Ja, ech denke schon. Lo kënnt eng bësse méi relax Pist. Eng Mario Circuit. Déi sinn ech ëmmer gär gefuer. Mee d'Mario Circuits sinn halt allgemeng ëmmer sou Go-Kart-Pisten halt. Déi hu mer ëmmer am meeschte Spaass gemeet. Um Super Nintendo lo och, ne? Net nëmmen um Game Boy. Also um Game Boy Advance. Ech hunn an deem Part, wou mer halt iwwer Game Boye geschwat hunn, ëmmer, also do war natierlech de Game Boy Advance gemengt. Ech hoffen, dat ass jidderengem kloer. Ech hunn ëmmer Game Boy gesot an och vun der éischter Konsol geschwat, als wär de Game Boy Advance, äh, ja, als wär de Game Boy Advance meng éischt Konsol gewiescht. Dat ass awer falsch. Et war mäin éischte Game Boy Advance an esou, ne. Ech hat natierlech och schonn e Game Boy an e Game Boy Color. Eng Zäitchen och e Pocket, krut ech vun engem Kolleg fir puer Méint geléint. Ach. Ja, also net, dass do iergendeen e bëssen bambuselt ginn ass. Déi Terme waren do gemengt. Am Nohinein, wou ech geschnidden hunn, ass mer halt bësse virkomm sou, ah, am Fong ass d'Ausso jo falsch, mä ja. Natierlech gouf et och schonn e Link-Kabel zur Gameboy-Zäit fir Pokémon Rot a Blo. Weess net, ob et do. Et goufe warscheinlech nach aner Spiller, déi een zu zwee konnt spillen. Awer ech menge grad wéinst Pokémon existéiert de Link-Kabel. Also op jiddwer Fall net bekannt, dass et nach aner Spiller goufen op, op dem Gameboy. Ach. Boah, ass dat eng schwéier Streck och erëm. Mee bon, et gëtt net méi einfach. Zweetleschte Cup. An dat gëtt kee Goldpokal. Vläicht, vläicht gi mir jo nëmme Véierten, da kréie mer d'Sequenz vum Véierten eng Kéier zu Gesicht. Dat hu mer mengen ech nach net gepackt. Muss een och mol kënnen. Dat gesäit souguer dono aus. Mir kënnen am Fong... Ja, de Mario kënne mer nach kréien. Donkey Kong gëtt schonn schwéier an Peach ass eis fortgefuer. Dat Schild um éischte Plaz, dat hält dat... Gëtt dat net méi hier. Hei hu mer Donut Plains 3. Kennt ee vum Mario Kart 8. An jo. Villäicht erkennt een se halt net zréck. Grad all déi Super Nintendo Strecken sinn halt stark verännert ginn. Ah, kitze mer hei mol e bëssen of. Wann ech déi Streck sou fuere, muss ech iergendwéi un de Ben seng lescht Folg denken. War dat net souguer dës... Hä? War dat net souguer dës Streck, wou en... komplett verzweifelt ass? Muss ech mol eng Kéier rakucken. Ech mengen, nee, et war net dës, oder? Et gëtt nach eng Donut Plains. Do war sou méi Waasser. Iergendwéi konnt een, miss, huet een do missen iwwer d'Waasser sprangen, obwuel déi Passage hei no där ausgesäit. Nee, dat muss mer de Ben dann, wann en déi Folg sollt kucken, enker bestätegen, ob dat heiten d'Rage Quit Streck war. Bei mir gesäit et op jiddwer Fall och no Rage Quit aus. Mä elo kommen ech mol e bësse weiter hei dank dem Stär, well den Handling domat halt vill besser gëtt. Also zweemol Bowser, dat ass schon e bësse sauer. Gesitt der wéi dat zu... Ach, komm, fuer an d'Zil. Als Véierten. Da si mer frou. Du hues hei näischt verluer, Yoshi. So, ech bleiwe lo schéin um véierten. An déi Plaz gi mer net méi hier. Ja, genau, mir kréie genuch Red Shells, fir deen ze verteidegen. Da gesi mer och mol eng Kéier, wéi et ass, Véierten ze sinn. Mengen, dat hat mer nach net. Bei Mario Kart 64 gett et halt eng Bonussequenz. Hei wees ech et éierlech gesot mol net wat mer lo gesinn. Mengen einfach kee Podion. Ja de Podium mat deenen 3 awer okay. Eis gesäit een dann halt net. Sou ass dat wahrscheinlech vun 4 bis 8. Ah nee. Ah, mir gi platt gemaat vum Pokal. Okay, dat hat ech nach ni. Am 64 gëtt een halt vun enger Bomm erschlo. An hei hu mer dann et leider net gepackt, eis en ja, Träpplek ze verdéngen. Dann hu mer dat och enker gesinn. An am nächste Part fuere mer dann méi en chille Charakter an hoffentlech komme mer dann och duerch d'Strecke, well et gëtt natierlech net méi einfach, et kommen nach puer eekleg Strecken op eis duer. Ech soen Äddi a merci fir d'Nokucken. Bis dann an tschëss.